Kei hi hiai lak a omte bel a upa pen ka hi zenzen kei a, a naupang pen leh ka hi kei a. A talkolh lam a chu a pen lawi ka hi dia. Hichia ki om kelkal in, mi tal lang tu kita mai in. Pathian hi a hoihna hi Pu Songbai na za lam in gen tia pan in a. A kilang mahmah mai a tanchin khong genna maw. Huan a amah tanchin kia hilou ei a leh hi thou a. Pathian hon pi dan hi ken leh lamdang ka sak, ka sakte lak a khat ahi a. Lungsim gel detdet in hih di chih bang. Huchi lou zong dai hon pi hi leh kilawm. A deih lou. A deihhuai lou hon pi hi a chi leng la. Pathian in a gel khat om hi dia chi a om zel maw. Huchibang in a om a. Huai la Pathian hon pi dan a kihak mahmah a. Tuni'n a i saulou hun zang leh chih kun genna ah. Khamuanna thu hiam, a thupi lua hiam, om ding ana lamen tuan kei un la. Hileh leng, Bible chang tangsam leh thil tuah khenkhatte apan a i gen theih a om leh huaite hi hun zang leh chih hi a, la sakna leh nei kei ding a, thumna ka zohna ding. Ken chu midang leh hun a piak sawm lou kei a, zang ut ten kei zoh chia, zang leu chi la poi hi tuan lou di maw. Huchi dan a nei hi ding a. Kikhopna piching dan a biakin a dan a hi zoizoi dek lou hihna hi. Hichi'n a zalian sim kawm in a hi leu zoh ka sa. Ka pu Siam bang hi ka ngaihtuah a. Taksa khosakna ka et chia chu a muanhuai a, a sunghuai a. Kei thu hilh vua hilh leh ka koih kei phot ahi. Hileleng taksa kum a kei sa naupang zaw ahih banah, koppih huai pah mawk ahihna hi, khasiatna leh na tuan kei hi a la zual in a maw. A lunggel tam mahmah din ka gingta a. Huchi kawmkal ah zan zek a i thu tuah nung in a, thugen bang kha piching mahmah maw. Chiang hi hiau hiau thei thupi ka sa. Hichi lampang a leh gen di ka nei kei. Hileleng, i it mahmah i zi ding a i na tel in hon omlou san hi a nuam chiam kei di chih theihsa hi a. Ka sunpih pen mah hi chih leng a thak in a ka gen nuam ahi. Ka pu Siamte toh ka neu apan kithuah ka hih ziak un a hi, a niteng a kithuah hial hi keimah leng kikhan vual nai sim ka hihna uah hi ka na kithuah tam thou ua. Ngaihna in a kingaihna a, i neih i lam in a chil louh ziak a diam a, i kingaihna di bang in leh kisaw thei khol kei a, siang takin gen ni a kuakua leh maw. Hileleng hiai mun khang hoh khak leh mi lak khoi kigen thak chia hi ka pute ahi, i chite mai a, huai hi. A nopna khat leh hi a, manphatna leh khat leh hi a. Singa bai zin tou leh Pi Siamte dawr om in va kineisak lou maw, chih dan maw. Innkuan vai bang ka zin lai bang ua leh chia va kineisak in va ki-angtangsak maw. Hichia ki om thei ahi a. Hiai hi a nopna hi a. Pathian in kou innkuan bang non pi dan ka thei zou het kei. Ka na gel om zel a, hi ka gel louh dan bang non pi a. La phuaktu khat in, ka ngelh louh vual, ka ngelh louh zawk vual, zawk na chi hiam khat a, a gen a, Lungthiangkim mah leh sakha in ka thei sim. I ngelh louh zawk penpen leh hon pia, hon pia i daw chihna om a. Te hi lamdang ka sa mahmah. Huai ka gen chih a thu mai a bat ziakin na theih siamsiam na zong neu chik kou innkuan a kon na dia. Ka lawinou bang leng, naupai chiak ka, phai ah, settle zaw deuh a, khosak dan ngaihtuah hun ta hi zaw. Ta bang a nihna di pai thei tai chia kichi, kisa langlang. Aman om muang kal a, nau nei zoh lam chiang mah leh zat theih di chin khawl bang a thak leh a set kim a van zat di toh lei. Innsung van di bang kaikhawm. I neih val a kaikhawm leh hilou huai a. Kuate hiam in a i maitang a, mi chil pam chih leh poisa lou khop a khol a, i lei sunsun maw. Chu kihi tou kha. Hou chik in hong bei a. March kha tawp, April kha kizang khawm. May a hichi tan kituang maw. Huchia Pathian hon pi dan maksa lunghuai lua dan a om, lungnuam om lele. Pathian in a lamdang tak a tuni tan pi tou zel maw. Kuate khut kithuak kha lou. Huchia, hon koih bang leh thupi lou zel. Chi dan ahi a tuna. Ka pu Siam bang chi leh la Pathian pi sawm hi ding hiam chih hiai tua a tuah tan a pan in a. Eite ni thei maw, kei ahi maw leh. Noute leh na thei ding ka gingta kei a. Hileh Pathian in a sapau a gen leh, "God has a plan for you." Chih kha lungsim ah koih ding ka hi. Koih ding a ka deih a tuni ta tuna. Pathian in nang a ding a, ei a ding a, lunggel khat ana nei sam ahi. Sam chi leh, a sam pen chu ana chiah kei a. Ana nei lou tel di ahi. Maw, ana nei lou tel ahi. Kei bang kha ka zi toh om khawm gige lou ka hih manin a, lupna tung khawng a nitak cha khen chiah, khen chiah kam chi ka ngaihtuah. Ka zi in a hon om lou san hi chih khawng ka kisuangtuah zel a. I neu lai essay sa ten, teacher ten gelhsak a, "If I were the president of India," chih khawng gelhsak dan deuh type in a, ka ki assume a, ka na ngaihtuah mawngmawng. Ka tanu nu vante, drawer a omte khawng ka hon khak ka muh chiang khawng, ka ngaihtuah vungvung a. Hiaite tengteng bang ziak a gen ka hiam i chih leh, huchibang a i om tak kei om lou. Or ken om lou san hilou, amau hon om lou san hi ka leh chih khawng toh. Suangtuahna i len zong lunglen huai maw. Ki-it taka, kilainat taka om khawm deihdan hon phawksak thakthak maw. Huai in a zite tate itna kha sukun thei hi in a ka thei hia leh kei muhdan in a maw. Huchiin a, zite bang leh bet vual dia na hi hetlou. Zi vuavua te khong na khai ve chih theih dia om tunung chia a vual hat pen hi dia ma chih leh zaw kithei lou kha. Maban ni kithei kei. Hileh leng ka te se. Chia om khawm keu te ki-it taka om di mai hi, hi zaw ve om a chih khong ngaihtuah. Tuna, Pu Siam in leng i hetlou. I tel ding hileh kuamah i tel lou ding kha na tuak a. Hichi tan a leng Pathian in nang a dia lunggel nei lai leng hi Pu Siam. Lungkham ken chi ahi a. Pathian in nang a ding a koppih dang a lunggel nei hia. Huai lung midang a lunggel neilou a toh na ta toh dam taka om dia gel hia. Na nu na pa toh, na sanggamte toh, khovel zazang toh dan gel. Hiaite ken hon gensak theilou. Pathian kia i thum tou ding a, nang na thum ding a. A hon pi dan khat om na ding ahi. Chih hi kon gen nop ahi a. Jeremiah 29-na tang 11-na kha, nou lam a ka lungsim put dan ka thei hi. Na hun nanung tawp ua lametna leh tunung hon pe dingin, thil hoihlou hilouin, hoihna ngaihtuah ka hi chi ve maw. Ya, na maban ding ua hoihna ngaihtuah ka hi a chih pen kha tun tan ka gen zual ut maw. Pathian in a, mihingte a dia khatvei sihsia hi kichi in, chih i hon tuah taktak leh a hon dawt dan tuam maw kei ve. Pastor khat in a gen ua. Pastor khat in a, Pathian in si thei a hon bawl thei, muat thei a hon bawl thei, si leh leng i tuah ding mai chia, i kikhamuan ding ahi a chi a. A ta hong si taktak a kap in tam mai mah kuamah in a khem zou kei chi ve. A chih chiang kha, a veng mipite, a saptuam mipite lamdang sa va nai un chin, Pastor pu, nang hial nong chi ka bang chi hiam. A chih chiang kha pastor pan bang gen a chi leh, nou tate si toh kei a kibang lou ahi chi. I hon tuah taktak chia a dawnna kha tuam maw. Pu Siam zi si kha na dia hi chih thei kei ve. Pathian zak dah hetlou din kei zi hong si leh a kik khat chi zen nin hon dawt dan khat om lai kha dia hi. Gen theilou. Ta i neih mai in a ta i di thei ka. Ta i hon nei a ka rese mai zen. A lian zaw kithei maw voi maw. Mansuan Kim ban a nu a pa i di tuah thei hoih phing di ve. U Thangkhanmang leh hi kha di. A lian lamte toh kon buk ka ka hi o. Kei leh hi kha di, ka nau Thangboi leh hi kha di. Ta i hon neih leh zil hi kha di tampi kinei maw. Huaiziak a kha tuni a hi Pathian in hoihna ding a a gel kha i a om mahmah dia chi in a lungke lou in om hen la. Chih hi Pu Siam bik a din ka gen ut a. Hiai bang ziak a hon gen tawichawi ka hiam i chih leh, Pu Siam kichi a kum ah leng kei sang a naupang zaw deuh ahi nai hi, bangchi lam hiam a pai thei maw ka hi. Etsakna ding in a, tulai khovel a deihhuai lou mahmah kingaisia chih bang maw. Chi om nawnlou ahih chiang thawmhauhna tam a tam ding, zan ziak in a tanu nu ka houpih a. Laisimna lam khong, Shillong lam khong bang chi di chi ka chih leh pai ut nawnlou a chi chet mai a. I maban om ahi chih sau lou tomchik pen mah ka gen a, hi thei leh na sut zop chu hoih leh kilawm maw ka chi lel a, ka gensak theih omlou ahih manin a maw. Siampu in leng, sepaih a kuan e dahhuai vungvung di, Shillong a va stop di leh dahhuai vungvung om thou na lou di hiam maw, tua ka hih chiang in a. Hileh leng hong kihatsak in chi kon hason nop maw, Pu Siam. Na nu na pa leh ka chi nai kei chi zen di, tuni tak chu nang mahmah chi zual leng ut ka hi. Pu Song leh Pi Nem in a thuak uh leh na mai te hileh Siamboi a tuam di ka chih ziak ahi, chi chiang a maw. An khen tuam non sak uh leh la ngaisiam un la. A reality ahi tuni tak a ka gen nop ka Pu Siam mahmah maw. Huaiziakin Pu Siam in i tanu i en ding a, kei biakna lam a ka chauh a, kei ka hindan ka khek a hoihlou a ka pai a, kei ka ginat kei leh hiai ka tanu ginalou sem di ahi. Se thei ahi. Kha khat kia lou, kha nih mangthang thei chih na ngaihtuah di ka deih ahi maw. Na theisiam hia, Pathian in kha i hoihna dia ngaihtuah nei khol ei chi ve. I siatna ding hilou leh i hoihna ding. Ka nu hong si a, Pathian in ei a dia lemgel khat nei ding, i chi peuh se ta, i chih mai ana hi lel dan, a nat hiak dan maw. Hileleng Pathian in tuni'n a, ka nu si lou hileh kou unau bang, mahni gari khong a hong hoh zou lou di maithei kei ve, ka nu a kinga lou mahmah di maw. Amah la tek a tek di chu, huchia leh pan kenken di maithei ve. Ka nu hong omlou a, kou a neu pen tan in leh kong pan uh ngai ta in chin tua. Pathian vualzawlna kou gari khong leng hoh thei ta kei chu. A kiliansak hetlou kei aw. Kiliansak hetlou kei, Pathian in leng ngaisiam lel a maw. Ka gen nop kha huai. Maw leh, ka pa bang kha, eno, lupna tung a lum peih lou ei ve. Ka nu dam lai a lum ei ve. Lum mun zaw ei ve. Maw, huaiziak a, Pathian in a hoih zaw di khat hon pi ahi ngut diam. A sih pen uh i kipak chihna hilou in a. Ka u hong si a huchibang mah maw. Sihna lam a hi hiai leh ka omte a tuak tam lawi hi kha ding ka gingta. Ka dah mahmah, ka nu hong si bang, ka u hong si bang, hileleng ka lungsim a kei leh kei ka kipiak. Hiai hi ka Pathian thugenna leh bangzah vei hiam ka gen ta, tun tan gen ka hi. Kei ka chauh leh ka sanggamte chau thei hi. Chia kha kei ka kikoih poimoh mawk kei ve. Kei ka chauh leh ka naute, ka ute leh chau thei hi chi'n kihatsak zeih kei chu. Chiamnuih sim gel leh maw. Hiai kha Pu Siam in upa na hihna dik mahmah dia gingta ka hi. Contact number leh ka kinei tuah khol kei ua. Hileh neu lai kithuah, kingaihna khat om den ahi a. A dik tak a gen kihou hou khol kei lele. Tuni a ken a an lawi nuam lou chia pat ka na lungsim puang lauthawng gige ahi leh den chiang a hong chauh lou kha di bang ka lau a. Hilele ka tawpna ding a, Pu Siam a ka muan ngamna khat om a hiai kha. Mi chitak ahi a, a ngaihzawng bang leh kei chu ngaihzawng zawl dang a sai lam leh theilou ka chi chu. Huai nu toh kingai chih ka zang nung midang toh kingai chih thei kha ngeilou kei leh. I na thei uleh la, tutua mai dam aw, kei a theilou pen kei ta leh tutua. Huai chu a dak, a tak dai leh dot ka sawm zenzen kei. Kon gen nop chu mi chitak. Kei na theihna maw. Tua, Pi Siam toh a kingai uh chih ka na zak a pan a midang a ngai hi chih lam za kha lou ka hih chiang a kei theihna tan a maw. Chitak ahi chih hi ka muhdan ahi a. Huaiziak a ka muanna khat om a. Tulai sepaihte hai nawnlou ahi. Sepaih pan uleh inn mun lei pah, lou mun lei pah uh maw. Kikhual tak a om huchibang dan deuh ahi a. Tuni a Pu Siam leh a hai zenzen kei ding a. Huai kawmkawm in den chiang a, kikhasiasak, kithadahsak chih bang leh Setan khemna kha, zoh lou phut theihna kha. Tuni'n a amah a chau chi hilou in a, amah a hat hi'n hat zel hen chia deihsakna ka gen in a, la leh maw. Den a kam gen zaw mah bang kisuang lah kawmpi a hon gen ahi a, ei leng a hoih pen kei zou lou, ahihna hi. Aman leng, i khanvah sim kichi kangkang leh chih lam a, a lak lou kha. Deihhuai ka sa mahmah. Huai den a hiai pan en lan. Huan a i Pu Songte innkuan hi, mi hampha tawp tu hi mai uh in ka koih mai a. Mi ngai a kha, Pu Mung bang kha, hichi di dan a koih lou. Pathian a hoihlou pen dan a mihing in ana et. Chi sual leh kha sial lou ding maw. A se lam a lak lou ding a. Dan a mi ni chia om mai dia a koih pen. Na tan leh hon zang ahi nou innkuan kha maw. Na chi uh hia. Pu Mung bang kha i tua bangchi ni gen dia i midang amah bang sim om thou ei ve midang maw. Ei lawi. Kia kei lou ai. Hileleng. America nih vei hoh ta chih khong leh om kholou pi maw mi. A talent nu leh zang thei chih lom lou pi maw leh. Pathian in hon deih, Pathian in hon it mahmah chih. Vualzawlna na don lau leh na ngaihtuah leh chih chu mawk leh. I, hiai khong mah leh, sau ka gen lam ahi kei na, hiai kon gen ka. A neu pen apat a lian pen tan nou hon zang ahi. Pu Song nang chu, okay, lian toh in pa mang tai toh, pasal toh pi se zenzen lou e chi mai. Chi lou mah ngut in tua, ken chu kipahpih hi mai. Zu dawn lou nai nga, tuna zu kham, kham dan chi ngua chi leu chin. Siam, siam, di Pu Song chet bang phial an chin thei di dan ke. Huchi khop kha khin chin. Huaiziak kha. Pu Song tunga ka kipahna kham gen dia chin kan lou dia. Pu Song tunga ka kipahna chu bang dan hilou chin zu ana dawn kha ka hi. Bangziak ahia leh, chi leh. Zu dawn himhim kha ana sawm lou ding deuh te. Pu Song ka nin huai lou mahmah cha thei lou tel kai. Huaiziak a kipahthu ka gen di ka chi. Tun Pu Khop te khong lum khen tai diam a, phatuam thei di bang in om hi lele kigel lele ki ut lai dan ahi a. Zu khong va dawn e che om chi mai zen maw. Na khoi lou lai, sanggam te dele nin huai, zu le ta dele nin huai de chi ke thei mai in chin. Huan a class 10 exam lai a, ka hun lai kha, alcohol in a society a suksiat dan chih bang question a pai in chin maw. Huai khong kha kibawl hoihpi kha thei. In chin hoih bang maw. Pu Song huaiziak a, hon sukzah lak chi dan hon la zenzen kei inla. Ken ana zang dik bang la ka hi thet tua. Hi lele na omdan bang ching di chi leng siam ne nawn mai thei kei ve. Mun lou mahmah cha maw. Hi kizah lak sakna di bang ka gen hilou hi. Chi tak kon gen dia. Hiai tan in a, ken kon zou dia. Chih bang in a, hiai mong hi di chi hilou, cha ken chan zang tou mai kei hia. Sawt a tel, choi kei na hi leng sawt kha dek a hi, cha kon zou dia. Ken a, keimah in thumna kon nei dia, kei leh kei. Kon kipe tou vek dia, cha kon zou dia, a ban a zang ut nang ut leh leng poi tuan lou ahi. Chi kha. Tuna Pathian kiang kipahthu genna leh ngiatna nei di. Itna zahngaihna dim Pa Siangthou, tuni'n a hiai ka pu Khan Song leh ka pi Nem kal a gil a gah goutam na piakte. Huaite lak a upa pen, ka pu Siampau Gou Siamzi, ka pi Siammuh. Tuni'n a taksa a dam nawnlou in a, lei a bawl, lei a kik in a om ta a. Hichibang a dah leh lusun a ka om nung ua, a vaite bangtan hiam veng a tuni tak a hiai zah ten pi khawm a, a dam laite dam siausiau a non kep man kipahthu kon tun uhi. Pa Siangthou, tuni'n a ka pu Siammuh, kente a din pu ahi kei maithei himahleh tuni tak in a pu chih ka hon zang a. Amah ngei a thuaktu bik deuh i chi hiam ahihkeileh a lawinu a angkoi ngoihngoih in paisan ta hi na hi. Ngaihtuahna tampi om din ka gingta ua. A phatuam thei hiam chi'n kihatsotna hunte bang zangin na kiangah ka hon thum uhi. Hichibang hun zang thei a non koih ziakin kipahthu a thakin kon tun uhi. Pa Siangthou, ka pu Songte innkuan ka gen tak sa mah bang un, haksatna kawmkal ah om zel mahle uh na ompih chih ka thei ua. Tuin leng Mungbuai leh a u Kim bang, Pu Mungte, Nu Kimte, gamdang ka dam sung ua hoh zou ding a leng kingaihtuah lou kia tham lou a, hoh ding ahih leng gel pha theilou khop a ka na omte uh. Huchibang gamte a va kuan khe thei a, hichibang a na omsak ziakin na vualzawlna leh ompihna toh kipahthu ka tun uhi. Khamuanna, lungmuanna amaute piaksak inla, a thilhih ding uh maban program tamtak nei lai uh, a kha, a kha sim hun nei uaina ah ompih inla, amaute chidam taka tunung chiang a hiai mun a, hiai bangka sung ngei a ka pute toh a tate kimutuahsak din ka ngetsak uhi. Ka pu Siam leh ka pi Siam in tuin a tanu deihthou ai tak mai khat a nei uhi. Hiai leng nang khut a kon nga ua, Pa van a om, ama pi inla, a siamsinna hita hen aw, a niteng hun zatnate nangman khiang inla, ompih inla, veng in chi'n ka ngetsak uhi. Pu Siam mahmah leng sepaih ahihna tuni'n a khatveite kuan khiat a ngai ding a, huai hun chiang leh ompih inla, sa leh gal lak a hitaleh, mahni kia om hun a hitaleh kingaihsiat vungvung bang om theihna, huaite tengteng a leng nangman a lungsim ah ompih a, nang tuh amah khamuantu hi dingin ka hon ngen uhi. Pu Songte, upa lam hita uh ahihna uah lunggimna tamtak a nei ding ua, hiaite a leng nang kia na hi a khamuanna pe thei va pia in chi'n ka ngetsak uhi. Pa Siangthou, hiai tan dong a gamlapi a kipuak nung a leng buaisiatna tuak lou a, thilhih dite ahi bangbang a hih zou thei a non koih ziakin leng a thakin kipahthu kon tun uhi. Tuni tak a na Laisiangthou leh thil tuamtuam pansan a sau lou kigennate ah nangman a diklou gen khe lom leh hon ngaidam inla, a dikte tengteng ka tanu ah vual hon zawl inla, phatuam thei dingin a thakin a nangman ka lungsim uah na hon sem in chi'n ka hon thum uhi. Tuzan hiai apat ka kikhen khit nung un leng hon ompih chiat inla, hiai a ka pute uh lungsim nuam lou, ahihleh, ahihkeileh dah a om nai mi dingte uah leng nangman ompih inla, vehtu ding, ittu, ngainatu pe tou zel inla, Hichibang kiveh zel thei din hun hoih hun pate non pia in chi'n ka ngen uh ahi. Thupina, pahtawina nang hon pia in. Hiai tantan non pia non kepna ziak kipahthu gen in leh maban a leng na hon ompih gige ding ngen in. Hondamtu na tapa ka Toupa uh Jesu min in kong thum uh ahi. Amen.